Helo na, prawn da, chroes ato ni ar ddiwedd wythnos arall. Ie, mae di Gwener unwaith eto, mae'n dod o'r blaen Ydi hedfan. A gobeithio bod pawb mewn hwyle da heddi yn barod at y penwythnos. Ar yr aglen heddi, ni'n cael cwmni Lisa Fearn yma yn y gegin. Shwyd ti, Lisa? Fi'n iawn, diolch yn fawr. Ti'n brysur iawn, beth yn union sy'n y fwydle nawr i ni? Wel, mae gyda fi Cacennae Pysgod, ffantastig, yn yr airfryer, a wedyn nes mlaen sgoniau yn yr airfryer hefyd. O, diddorol. Popeth yn yr airfryer, eddi? Gret, edrych mlaen. Hefyd, Ond, ni'n dechrau fan hyn wrth gwrs yn y gegin gyda Lisa Fearn a'r airfryer yw'r seren y sioe heddi. Ie, achos mae cymaint o bobl wedi prynu nhw dros yr falle'r flwyddyn ola yma. Mae'n neis i weld beth chi'n gallu wneud yno fe, ond mae Prynhawn yn neud y tro hefyd. Mae'n rhaid cael un, ond mae'n jyst yn dangos nifer o bethau chi'n gallu. Ti'n fan o'n nhw? I ambell i beth, ond mae rhai cyfaddau gyda ambell i'r rysait, os chi'n cwcan fel hyn, from scratch fel maen nhw'n gweud, mae ansawdd beth sydd chi ar y diwedd, ddim cweit cystal dyn ni'n gweud a falle Prynhawn neu ffwrn arferol. Ond, chymod... Maen nhw'n dda'n twymo? Odyn. Ac yn crispo. Beth yw'r cynwysion de? Beth ti am roi yn yr airfryer, Lisa? So beth ni'n mynd i wneud, i ddechrau gyda, unrhyw beth sy'n mynd mewn, chi'n gwybod beth yn mas yn crisp. Yn hytrach na fel stew o casol. Dwi ddim yn mynd i fod yn feddwl ar y tu fas. A maen nhw'n llosgi'n gloes, cymrwch ofal. Fi'n mynd i wneud y fish cake salmon ma, yr Cacennae salmon. So fi'n di prynu darnau salmon, just 2 filet bach. Mae tua 4.50 am 2 filet. Chi'n gallu cael rhai, mewn fanna gyda fi sydd wedi cael ei marineiddio mewn chili a lime fi'n credu. A mae hwn yn un plaen. Mae eisiau fe heb y crôn. So i ddechrau gyda, fi jyst yn mynd i ddangos chi cilleth siarp, sy'n rhaid bod e'n cilleth arbennig, ond un siarp. Chi jyst yn dod i fe yn y cornel a gwasgu o dano fel yna. Fi di hanner wneud hwn i ddechrau'r broses. A wedyn chi jyst yn cael gafel yn y crôn, a chi jyst yn mynd fel yna, a mynd off. Mae mor rhwydd i wneud. Fi ti, felly? Na, mae'r dyn Pysgod, wir, da ni'n wneud hwnna'n fyw ar teledu sef ddim yn rhwydd. O, Simon, fi'n trial, a fi'n teimlo, mae hanner crôn dy fi, a mae hanner salmon dy fi. Y gyfrinach yw... Mami, beth yw hwn? Crôn. Cadwch y gilleth rhyw 45 gradd. So chi'n pwyso sialawr a chi'n tynnu trwyddo. A mae'n dilyn y man gwan sef rhwng yr cnawd a'r croen. Wedyn gyda hwn, i gyd ni'n mynd i wneud yw i dorri fe mewn i darnau bach. Dwi ddim yn gwneud yr holl hyn. Hwna'n ddarn bach chunky neis o salmon. Mae e. Sy'n mynd yn bod ar y crôn wrth gwrs, ond so chi'n rili mae'n crôn mewn pysgod, mewn cacen pysgod. Felly, gallech chi, a fi wedi trial hwn hefyd, trwy dod i fe mewn prosesydd bwyd, mwyn, mae hanner yn mynd fel past, mae hanner yn aros yn weddol chunky, a wedyn mae gyda chi'r past, mae'r cyfan yn cyfuno yn ffwydd iawn. Felly, na i symud hwnna mas o'r ffordd. Ie, ni'n cael cacen pysgod. A fi, ti'n bod, ni af yn neud, pan oedd y plant y fach, ti'n trio cyflwyno nhw i fwydydd a rhyw fath, ond salmon tin fer neud. O, cari salmon tin. Neu tiwna. Tiwna'n gallu gweithio'n gret hefyd, ac yn ffordd falle rhatach. A gyda fi shibwns fyna wedi malu, ambell i ddarn papur mewn hefyd, a coriander. Os na chi'n hoffi coriander, dodwch parsley neu rhyw perlysiwn chi'n hoffi. Beth bynnag sydd â chi gytre yn yr ardd? Gethon ni gynnar i fawr nhw, mae ddoi ni fel un, ni'n edrych mlaen i blasu'n barod. Oedd bach o bist y fi dros ben ar snithwr. Dod i hynna mewn, os oes gyda chi ffa o'r ardd, y kidney beans fel mae mam yn gweud, dodwch hynna mewn. A fi wedi trial yr ryseit yma gyda just blawd i gyfuno'r cyfan, ond fi'n teimlo bod nhw braidd yn sych. Felly, yn yr ryseit, os chi'n ala i ôl yr ryseit, bydd e'n gweud just blawd. Fi'n dodi bach o daten melys, a taten arferol mewn fyna. Iawn, oce. So mae'r ryseit ond yn gweud blawd, ond ti wedi rhoi taten melys. Ie, o'n i'n arbrofi dros yr wythnos diwethaf yma, a fi wedi penderfynu na, dwi ddim cystal heb bach o dato. Bach o dato. Mae'n cadw'r lleithder mewn. Wedyn hwn sy'n neud yn tai, sef y tai red curry paste. Mae hwnna yn hyfryd. Gret mewn stir fry gyda llaw. Bach o gici hwn? Tamed, dim gormod, just tamed. Ond wrth gwrs, os chi'n mynd i ddod i llon potyn mewn, bydd bach o gic gyda chi. A wedyn, bach o halen a papur. Fi'n mynd i ddod i papur gwyn fyna, papur di yn neud y tro'n iawn. A wedyn bach o leim. Nawr mae leim mewn unrhyw ryseit sawrus yn neud y blas yn fwy cryf. Mae fel halen, ond dwi ddim yn halen. Ti'n deall fi? A ti hefyd yn defnyddio fe nes mlaen gyda'r mefus. Mae'n well, ydw e? Odi, yn bendant, llai o halen sy'n ore. A wedyn, na gyd dwi'n mynd i wneud nawr yw cymryd darnau o hwn fel hyn. Gallech chi ddod, os chi'n teimlo bod e ddim digon llaeth, dodwch e mewn wy gynta, ond os dim eisiau dwi'n meddwl, mewn i'r brwsio'n bara, a fi'n dod i fe mewn bowlen bach, fel bod fi jyst yn gallu troi ar ôl fel hyn, troi ben i wired. Os not, so os mae'r drws yn mynd, neu mae'r ffôn yn ganu, mae'n dweud i ddwylo glan. Os chi'n ffindo fe'n anodd i siapo nhw, bach o flawd ar eich dilo, mae hwnna yn cael neu dŵr i fod yn onest, un peth neu'r llall, sych neu glib. So felly, trystad una mewn ffordd, ti'n gwybod, os chi'n gweld y bach yn
yn sych. Os chi, ie. Neu os ti'n gweld yr un llai. Ie. Neu os chi'n stryglan. Mwyaf ti'n neud nhw, Ie. gore oll y fel Ie, ymarfer. Mae'r un pethau wneud truffles chocolate. Mae rhai pobl, os stilo twym ydych chi'n enwedig, mae'n mynd bach o fes. Dim cyffwrdd â nhw gormod, a gweithio'n gyflym. Mwyaf chi'n cyffwrdd â hwn, mwyaf mewn i gydio yn eich dilo chi. Felly, nath yn fi'n gweud, yn y bowlen, round a round. Licio neud yn y bowlen, mae hwnna'n edrych yn... Felly, mae hwnna wedi wneud, so dyma nhw wedi wneud. Fi moyn gweud job... Ma'n wallt, ti'n cyfed popeth. Fi moyn gweud job un yr plant, ond i fod yn hollol onest, maen nhw'n gallu gwneud bach. Nawr, fi wedi dod i nhw yn hwn, so gobeithio bod rhain ar fi fod yn barod, odyn. Ar y funud, pan i fi'n iwsio, beth sy'n ti'n gweud yn Gymraeg am airfryer? Ffwrn a air? Ffwrn a air. Fi'n ni ofyn i chi o'r blaen yn dyfe, gathon ni ambell i awgrym, ond ie, os ych chi'n meddwl am air i air Cymraeg? Fi'n tuedd i roi popeth mewn am ryw 15 munud. Wel, cadw llygad fi'n credu o'r gyfrinach. Nawr, mae hwn yn dod gyda trei bach, so fi wedi cuddio fe yna, rhwng rhywle, yn y gwylod, a mae hwnna yn galluogi'r air i fynd rownd yr holl beth. Ond mwyn wneud rhain, fel bod nhw'n aros yn llaeth, bach o olew yn y gwylod, gosod nhw mewn, falle defnyddio brwsh i frwsio yr gwylod, a mewn â nhw, gwasgu nhw lawr tymi bach, a fwyaf o arwynebedd sydd gyda nhw, fwyaf cloi maen nhw'n coginio, a fwyaf eiraidd bydda nhw'n mynd. Mae rai bach fan hyn yn barod. Ni mae mewn amdani, dy Lisa. A mae'r saws chili na fyna, cyfuniad o siwgr a vinegar, chilis a pypur, berwi fe tan fod yn mynd yn sticky, a dyna chi. Mae nhw'n hyfryd. O, neis. Crispy neis, mae'r airfryer felly... Mae wedi gwneud y job ar y tu fas, ond cadw'r tu fewn yn llaeth yw'r gyfrinach. Os chi eisiau rhysait, wrth gwrs, cofiwch chi gysylltu. O, hwnna'n fendigedig. Fi'n mynd i fy nôl am fwy yn y funud nawr, tra bod ni'n mynd am brec bach. Ie. O, edrych yn le hyfryd. Llongyfarchiadau iddyn nhw, ie, park slip, jo ie, nhw hwnna. Ie, da nhw chi, llongyfarchiadau. Lisa, ti wrth i'n y gegin nawr, ti wrth i'n brysur fyna ar y scones fel yn ei gweud sydd ti nawr, ar y scones, ie. Na gyd wedi wneud, dwi'n dechrau'r broses, as mi'n gallu cymryd bach o amser, cyfuno yr menyn, rhwbo'r menyn mewn i'r blawd. Blawd hunan godi, self-raising. A ragor bod rhywun newydd ymuno ni, yn y popdi air, yn yr airfryer ti'n neud y scones. Yn y popdi air, dyna ti. A hefyd, beth o'n i'n gweud, ie, fi wedi defnyddio margarine, llwch defnyddio menyn, margarine yn gweithio yn hollol ffain hefyd. A bod ni'n defnyddio blawd hunan godi, just tymud bach o powdr codi hefyd, just i roi bach o turbo boost iddo fe. Bach o omff iddyn nhw. Ti'n fan o'r popdi air? Ti wedi neud scones? Sa i rioed wedi neud rhywbeth melys yn dy fe, i fi, dwi'n dal yn gweld e, a dwi'n siŵr bod fi ddim yn defnyddio fe i'w lawn potensial, ti'n modd? Ti'n spelus ni gael un, felly dal yn ffindio'n trad, ond mae gweld, nath Michelle, dyn ni'n ddiweddar o'r cwcan pethau melys yn yr airfryer i fi, ond gret. Mae rai fi gyfadde, mae'r un yn gret, mae nhw wedi gweithio mas yn rili da. Mae Lisa'n fan, so mae'n gweud. So fi wedi bach o siwgr eiraidd, dim gormod, rhyw 2 llon llwy fwrdd. A beth fi'n gwmti sgoniau, un peth a picio ar y man i fod yn onest. Mae nhw'n felys, ond nhw ddim yn rhy felys. Dych chi'n mynd teimlo bod chi wedi cael rhyw gacen enfawr, ti'n modd, iddenog, llawn siwgr. Bach o vanilla mewn fyna, a na gyd yw'n ychwanegu nawr yw, sy'n rhaid cael hwn gyda llawn, ond maen nhw'n gweud bod sgoniau wastad yn well gyda'r buttermilk. Ond dros y penwythnos, nag dros y penwythnos, dechrau'r wythnos, fe nes i yr un peth, as o ddim gyda fi yr buttermilk, llaeth arferol a llond llwyed o iogwrt. Mae'r iogwrt yn rhoi tyma bach o flas sir iddo fe. Fi'n cofio'r neris neu rhywbeth tebyg. Mae'n debyg iawn. Felly mae hwnna'n ffordd arall, os na chi moyn gwario arian ar rhywbeth, O dia, falle bod chi'n mynd i ddefnyddio fe lot ohono fe, so dwi'n rhyw ambell i ddeferin. Yn bendant. So dim ond bod hwnna ddigon llaeth fel yna, ni jyst yn dod â hwnna wedyn at ei gilydd, ddigon rhaid, mae'n yn lib, ond dim yn rhy sticky. A wedyn ni jyst yn mynd i, wel, mae 2 ffordd o'n neud hyn. Llwn ni'n neud e'n daclus, neu llwn ni'n neud e'n gloi, falle ar gyfer te'r plant neu rhywbeth fel yna. Os chi'n moyn neud e'n daclus, dwch chi'n dod o hwnna at ei gilydd ac yn ei rolio fe. Os chi'n moyn neud e'n gloi iawn, dwch chi jyst cymryd peli bach a'i gwasgu nhw fel yna. Mae'n neud y job. Jyst mor rwydd yna. Mae'n seis neis fydd, mae'n siŵr bod nhw'n coginio'n gynt wedyn yn y... Wel, dyna'r peth. Rhyn peth gyda'r Cacennae Pysgod gynne, fe nes i gadw popeth yn dwt, fel bod nhw'n coginio yn gloi ac yn lliwio yn gloi, mae'r rhain newydd orffen cyn bod ni yn mynd ar yr air. A faint o amser oedd rhywun mewn na? Oedd rhywun mewn am 20 munud. A ti'n meddwl yn y setting wedyn? Airfryer setting ti'n ei ddefnyddio? Mae yna baked y ti, mae roast y ti, beth oedd
Ti'n moyn y gwirionedd? Ydw, please. Nes i edrych ar hwn, o ddim glasses mlaen, da fi jyst roes e reit mlaen, ffwrdd achos maen nhw'n gweud sgoniau gwres mwyaf i chi cael, 210. Er mwyn cael codi wedyn yn Ie, gynnar, a just arno. Yr studio sy'n berchen hwn, dwi ddim wedi cyfarwyddo ar gwahanol, felly dyn ni jyst yn gweud, ie, beth mae'n gweud fan hyn. So ti wedi gofyn, so ti'n cael yn glasses i fan hyn nawr? Ie. Drumsticks. Fi'n credu bod unrhyw un... Ie, a ti'n gweld gyda'r lygad yn dweud ar y drwyn. Wyt. A cadw llygad to. Os maen nhw'n barod. Os oes rhywun i hwyr yn Mae'r drwyn mae'n rhy hwyr, ie. Dydyn ni hwnna nôl mewn. Peth arall i gofio, os ti'n gwneud sgoniau fel hyn, dod i fe arno, neu siw bod e arno, bod y timer mlaen a bod y gres lan. So ddod ni hwnna mlaen. Os chi moyn tymed bach o flawd o dano ac o uwch ben, fe nhw'n sticio, dod i fe arno i dwymo gynta. Pidwch a dod i nhw mewn i yr popdi o'r, achos wedyn maen nhw jyst yn mynd bach yn llipa wrth bod e'n twymo, a dyn nhw ddim yn mynd i godi cystal. A di hwnna'n wir am unrhyw beth yn yr air fryer, sy'n ni'n meddwl? Bydden ni'n... Unrhyw beth? Se chi'n dod i rhywbeth fel burger QR mewn o'r rhewgell neu rhywbeth fel yna, bydde fe ddim. Ond y peth yw, achos bod menyn yn hwn, wrth bod hwnna yn dechrau cynhesu, mewn i doddi'r menyn, a mae'r cwbl lot yn mynd i fynd yn chips, cyn bod e'n dechrau cwcan, ti'n deall fi? Felly, yn dwym, wedyn gosod nhw mewn. A wedyn, y peth arall, i gadw nhw'n dwt, fi wedi dod â yr cutters bach llia yma. Os nag os gwneud gyda chi, mae'r dill o jyst neud nhw'n mynd i peli bach. I ola, ti'n neud hwnna mor rwydd. A'r peth yw... So nhw'n edrych lot yn wahanol, un? Dydw ddim yn disgwyl lot yn wahanol. Na. Maen nhw yn gweud, os chi'n moyn sgoniau da iawn, i ddod i'r hynna nôl yn yr oergell nawr, i fynd yn fwy caled, fel bod menyn y to yn oeri ac ni'n mynd yn galetach, fel to, amser maen nhw mewn i'r ffwrn, maen nhw yn codi syth lan yn hydrach na. A wedyn, y tip ola, agor e lan ar ôl yr gynhesu, tro hyn, os gallwch chi weld fyna, mae gyda ni yr grill bach yn y gwylod fyna, chi'n gweld? Ie, gwyd y lan fyna, Alice, ie, mae'n gret. Fi wedi dod i bach o olew fan hyn mewn gwydryn, a dwi ddim jyst yn mynd i olchi hwnna gyda bach o olew. Petai ni'n dodi, gallech chi wneud e ar y gwylod, fel nes i gyda'r pysgod, ond mae'n well bod yr air yn mynd o amgylch y Cacennae. Gwych. Ond i chi mae'n stico. I ni mynd am y blas, Lisa, wrth bod ni'n dod i ben. A dyma nhw. A dyna nhw. Mae'n edrych yn hyfryd, ac yn blasu'n hyfryd. Blasus dros ben, Lisa. Diolch o galon. Ni blasu fe'n go iawn nawr. Air fryer. Scones yn air fryer. Wel, yn defe, pwy sy'n meddwl? Pwy sy'n meddwl? Reit, dyna ni de am wythnos arall. Mi fyddwn ni'n ôl dych chi am ddoi o'r gloch dydd Llun gyda'r colofnwyr yn trafod newyddion mawr y dydd, wrth gwrs. Gareth fydd yn y gegin wedyn yn gwneud pwdyn hafedd ar gyfer dechrau'r wythnos. A Llun o San fydd yn paratoi gofal croen dros yr hafon yn dilyn y newyddion ar tywydd yma ar Esbydoreg. Cynefin o Landudno. Joiwch eich penwythnos sydd yn orfod bennach i wneud. Tara! Am dau chi hwyl.